La gente le pone excusas a todo, ¿eh? Sí. O nos ponemos excusas, Nos porque ponemos, muchas veces correcto. lo hacemos. A lo mejor en eso no lo hacemos porque nos gusta, pero a lo mejor en Correcto. otra cosa decimos, no. Vivimos en una queja constante. Sí. Diariamente. O sea, no porque tal, no porque cual, no porque... ¿Y por qué no? Y yo siempre digo, ¿y por qué no? Es que llueve, disfruta de la lluvia. Tú puedes verla, yo quiero sentirla. A mí me encantan los días de lluvia porque me apetece mojarme. No la puedo ver, la puedo escuchar, pero necesito sentir que está lloviendo. Por lo tanto, ya no es un día negativo. Todo lo contrario, ya es un día totalmente positivo. Yo pienso que el que no ha corrido con lluvia no sabe lo que se pierde. ¿A que sí? ¿A que sí? Es muy bonito.